Hola, yo soy RJ, la alpaca amigable y educada. Soy mucho más lindo mientras mastico. Una característica mía es que siento el frío fácilmente. Hola, yo soy Shaki, la galleta deliciosa, con poderes mágicos especiales. Una característica mía es que me da miedo la leche. Hola, yo soy Mine, la pony bailarina enmascarada. Siempre utilizo máscara. Una característica mía es que cuando bailo soy más genial que nunca. Hola, yo soy Julia, el koala pensador e inteligente. Una característica mía que todos me lo dicen es que parezco adormecido, pero en realidad pienso profundamente. Hola, yo soy Shinmi, el cachorro pasional. Nací con mucha pasión y una característica mía es que siempre me esfuerzo en todo. Hola, yo soy Tata, el súper curioso del planeta BT. Una característica mía es que soy muy curioso con todo lo que me rodea. Hola, soy Cookie, el conejito rosa, duro de roer. Una característica mía es que soy un soñador en volverme fuerte. Hola, yo soy Van, el robot del espacio. Una característica mía es proteger a los que más quiero. Cada uno de nuestros personajes tiene una historia diferente. Pero ahora son un gran grupo de amigos y ellos son BT21.